Tuloy-tuloy di programa tayo IFM News mga idol. Nagiti kang ronan nga damdamag nga intay dinggen. Ulitak kapo iti kumablao manen tinimbag nga morning mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Headline. Linaon ti privilege speech ni Consel Jason Pereira kontra iti PNP may padanon iti Comelec ken iti biyang iti Napolcom. Detalye kadete na dakamat a report manipod kini idol Dennis Gabriel Alipio temandinggen iti daytoy report na kadete nga gundaway manipod apo iti sanggonyan panlunsod iti syudad ti Lawag. Idol Dennis, ipadanon sanggunyang panunsod iti Comelec ken tinapolcom tilinaon ti privilege speech ni Consel Jason Pereira manay iti reklamo kontra iti PNP iti daytoy nga election period. Umuna ti may pagorop nga illegal nga panakatiliw iti mansang residente iti barangay 17 gapot panayengkat na iti campaign materials iti sangwanan ti pagtengan na ilawlawag ti Consel nga awan ti legal basis ti pinaka-restart ti nasong residente gapot akarbingan nang ikaten ta pribado ti nasa nga lugar. Kalpasan 3 oras na parokatan matlang presidente babaen ti mandar ti Comelec iti PNP. Nor awanak ijayan apo bise nga nakir-argue ket maki-argue akpay handak pay denggen. And worse handa pa agpapadat isao apo. I talked to the investigators. Have you read the Miranda rights of my client? They said no. Have you arrested the accused with a body-worn camera? They said no. Inayon pa iti Consel nga agbalbalimet nga inutil iti law enforcers agsipod ti may pagorop nga awan ti aramidan da ti mapaspasamak a vote buying. Are the election laws being enforced by the PNP? Or are they ignoring the law? Because that is under their vision, Mr. Chair. Their mission and vision to enforce the law. We know what is going on in Lawag City. May mayat pa idikwa apo. Idikwa no ada makungkuna gatang tibotos palimed. Sikreto ada dignidad na basit. Tatapo agpipila aming nga tao makita tayo nakatadigdog pila. Awamet maramidan. Awamet agbaling nga inutil ti law enforcement tayo. Agbaling nga inutil aming nga government officials and employees apo ata under our noses apo akit awan aramidan tayo. Kadwayo 99.5 IFM Lawag, Idol Dennis Alipio, Tatak Aramen.